yn y drafodaeth yma, ac am y cyfle i fynegu safbwynt democratiaid rhyddfrydol, a'r bwnc sy'n effeithio cymaint o'n cyd-ddinistyddion yng Nghymru heddiw. Mae'r ffigurau hyn bron yn deud y cyfan. Yng Nghymru, yn y flwyddyn 2008, mae bron i 90,000 o aelwydydd ar restru aros am dŷ neu fflat y gallent ei alw yn gartre. A sylwch, da ni'n sôn am 90,000 o aelwydydd, dim unigolion. 90,000 o deuluoedd sydd wedi gadael i lawr gan llywodraethau dros y blynyddoedd. Ac ar ôl i bron i 10 mlynedd mewn grym, di'r Llywodraeth Cymru dim rili wedi dechrau datrys y broblem. A deud y gwir, mae Llywodraeth Cymru un wedi dangos nad ydynt o ddifri am daclo problem tai fforddiadwy. Maent wedi cael gwared o'r cynllun cymorth prynu ac wedi methu rhoi cynllun tebyg yn ei lle i gynorthwyo gweithwyr ar gyflogau isel neu gynorthwyo gweithwyr allweddol yng Nghymru. Maent wedi methu a gofyn am bywerau digonol yn yr LCO ynglŷn â'r thai fforddiadwy, a sgennyn nhw ddim syniad ar hyn o bryd faint o dai fforddiadwy sydd wedi cael ei adeiladu. Mae nod y Llywodraeth o 6,500 o gartrefi newydd yn y blynyddoedd nesaf yn gamoladwy, ond gyda'r angen o gartrefi i 90,000 o aelwydydd sydd ar y rhestr aros, mae'n amlwg na fydd hyn yn mynd yn ddigon pell. Ac bod tua 1,000 o dai yn cael ei adeiladu bob blwyddyn, mae'r nifer yna bron yn cael ei ganslo allan, gan y nifer sy'n cael ei gwerthu neu'n cael ei dymchwel. Gyda sefyllfa fel hyn, bydd y Llywodraeth yn amlwg yn methu'r targed. Beth sydd anodd ei gredu hefyd yw bod gan y Llywodraeth targed i'w analu eto, ond does dim system mewn lle i gyfru ac i fonitro y tai sy'n cael ei adeiladu. Felly, mae'n anodd dall sut fyddan nhw'n gwybod pan maen nhw wedi cyrraedd y targed maen nhw'n sôn amdano. Mae nifer ohono ni, yn cynnwys y rhai sydd yma heddiw, wedi gofyn am flynyddoedd i'r Llywodraeth gymryd camau i wella'r sefyllfa, ond mae'n amlwg bod y sefyllfa wedi gweithygu yn ddiweddar ac efallai bydd hi'n gweithygu'n bellach yn y dyfodol. Mae'r credit crunch yn ei wneud yn fwy anhebyg y bydd y Llywodraeth yn cyrraedd ei targed. Mae creu tai fforddiadwy trwy cytundebau S106 yn dibynnu ar dai yn cael ei adeiladu yn y lle cyntaf. Rwan, da ni'n gweld gostyniad mawr yn y nifer o dai sy'n cael ei adeiladu. Mae rhai adeiladwyr yn stopio bildio tai. Os nad yw tai yn cael ei adeiladu yn y lle cyntaf, fydd na ddim elfen o dai fforddiadwy ynghlwm iddynt. Mae'r gostyniad yn prisio tai hefyd yn mynd i effeithio ar elw'r datblygwyr. Fydd yna dro yn arwain at amharodwydd y datblygwyr i gynnwys elfen o dai fforddiadwy. Pan mae Cymdeithas Tai yn adeiladu eiddo, dim ond tua 40% sy'n dod o'r Llywodraeth. Mae'n debyg bydd hi'n fwy anodd i'r Cymdeithasau Tai rwan, benthyg pres ar gyfer y 60% sy'n weddill yn yr hinsawdd economaidd sydd gynnon ni. Fel plaid, rydym yn cefnogi'r LCO ar dai fforddiadwy. Bydd atal yr hawl i brynu yn rhai mannau am gyfnod penodol yn lleirhau'r pwysau sydd ar lawer o awdurdodau lleol, a caniatáu i ailadeiladu i stoc o dai gyda help y Cymdeithasau Tai. Rydym yn cefnogi adroddiad Sue Essex ac yn galw ar y Llywodraeth i gymryd yr adroddiad o ddifri.
Pe bai'r Llywodraeth yn derbyn I hargymellion hi ynglyn a Section 106 a'r problemau tab coch sy'n wynebu cymdeithasau tai, buasant yn gallu creu nifer o eiddo newydd ychwanegol. Rydym yn falch iawn bod y Llywodraeth wedi gweithredu ar y 5 o argymhellion interim a wnaed gan Sue Essex ac I bod yn ystyried gweddill yr argymhellion. Hefyd, rydym yn cytuno gydag argymhellion sefydliad Joseph Rowntree yn enwedig ei sylwadau ar wario canran o arian treth y cyngor o ailgartrefi a'r ymateb i'r galw am dai yn yr ardaloedd gwledig. Mae Matthew Taylor, yr aelod seneddol y Democratiaid Rhyddfrydol, wedi dod I gasgliad tebyg yn ei adroddiad ar y sefyllfa yng Nghefnyw. Ac wrth gwrs Dafydd yng Nghefnyw, dyn nhw ddim yn racist. Yn Cymru, da ni'n gallu bod yn racist. Wel, pobl yn meddwl bod ni'n racist. Ond mae nhw'n wynebu yr un sefyllfa â ni. Mae hefyd wedi cyfeirio at y problemau ynglyn â systemau cynllunio, sydd mewn lle yng Nghymru, dwi'n credu, I amddiffyn yn pentrefi, ond sydd wedi, dwi'n meddwl, a gallwch chi dadla hyn, maen nhw wedi arwain at lladd yn pentrefi, neu mwy na lai lladd yn pentrefi. I grynhoi, mae'r Democratiaid Rhyddfrydol yn cytuno gydag argymhellion Essex a Rowntree ynglyn â newidiadau sydd I angen I rhyddhau'r systemau I greu mwy o dai fforddiadwy. Ond, fel y gwyddon ni I gyd, diwedd y gan yw'r geiniog. A dyw'r Llywodraeth ddim wedi sôn am hynny yn fawr iawn. Yn ein manifesto ni ar gyfer etholiadau'r cynulliad, addawodd y Democratiaid Rhyddfrydol 150 miliwn o bunnoedd ychwanegol mwyn alluogi'r cymdeithasau tai a datblygwyr ac awdurdodau lleol I daclo'r argyfwng mewn tai fforddiadwy. A galwaf ar y Llywodraeth Cymru 1 heddiw I wneud a ddewid tebyg. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Well,